A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux ndau waac, hnangv haaix nor ceix mbuo nyei biauv fai mbuo nyei hmuangv doic, bun ninh juangc jienv kuh yiem nyei, siouv nyei wuov nyungc wuov orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc mangc gaax mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv bieqc, bieqc naaic mbuo gorngv beiv, beiv mangc gaax. Maaih deix mbuo dorh fu'jueiv daaih beiv, maaih deix mbuo dorh gong daaih beiv. Gorngv haaix nyungc yaac zeiz aqv, mbuo buatc wuov dauh hnangv nor, buatc wuov dauh hnangv nor. Liuz mbuo gorngv, se gorngv zorqv wuov dauh daaih beiv wuov dauh, liuz wuov dauh hnangv haaix nor, wuov dauh hnangv haaix nor. Naaiv se mbuo gorngv taux beiv wuov joux waac wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc orqc, dangh muangx baac nzung liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Oix zuqc mbuoqc meih nyei nqox, hnangv zuangx jiu-baang muangx Ziouv Giduc. Maiv gunv meih se haaix dauh, ndaangc oix zoux auv, gengh oix zuqc hienx. Oix zuqc mbuoqc meih nyei nqox, naaiv se Ging-Sou hatc mbuo nyei waac. Se gorngv zoux horpc Tin-Hungh, mbuo dorng jienv jaax ziouc cingx daaih ceix en. Meih se zoux auv zoux mbuangz, za'gengh zuqc muangx meih nyei nqox njaaux. Zorngv nzueic yiem gu'nyuoz hnyouv, gengh benx jaaix haic jaax-zinh nyei auv. Yaac gengh oix zuqc hnyouv ndaauv, gengh hnangv nzauh maaih mueiz nor ganh. Haaix zanc meih oix mingh haaix, yaac oix zuqc dorh jienv meih gu'nguaaz. Meih se gu'nguaaz nyei maa, meih hnangv loz-hnoi meih corc zoux sieqv dorn. Meih se zoux auv zoux mbuangz, za'gengh zuqc muangx meih nyei doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux hnangv haaix nor ceix mbuo nyei hmuangv doic. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux ziex nyungc gong nyei orqc. Liuz mv gaengh dorng nor mbuo aengx borqv jienv jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux nyei. Se gorngv mbuo nyei biauv mbuo oix kuh yiem, haaix dauh yaac oix yiem nyei nor, mbuo oix zuqc laengz, mbuo oix zuqc nyiemc, fai mbuo oix zuqc nyunc bun jangc dorn zoux m'nqorngv. Weic haaix diuc oix zuqc laengz? Weic zuqc Ging-Sou gorngv, m'jangc dorn se benx m'sieqv dorn nyei m'nqorngv, hnangv Giduc benx jiu-baang nyei m'nqorngv. Naaiv se Ziouv nyei waac, mv zeiz haaix dauh ganh benx cuotv daaih gorngv nyei jauv. Jiez gorn Ziouv yaac zeix m'jangc dorn ndaangc. Ninh hiuv nyei gorngv m'jangc dorn ganh haih yiem fai mv haih yiem. Liuz m'sieqv dorn daaih taux haih tengx haaix nyungc, haih zoux haaix nyungc, ninh hiuv nyei. Ziouv mv zeiz ca'bouc zeix dorngc. Ziouv hnangv nor zoux weic bun mbuo laanh haih bangc laanh, laanh haih kaux laanh. Se gorngv mbuo bun jangc dorn zoux m'nqorngv fai zoux bieiv, mbuo m'sieqv dorn mbuo zuqc benx hnyouv fai benx yietc norm mba'nziu, dongh wuov haih zorngh hmuangv doic, haih zorngh mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, fai mbuo nyei m'jangc dorn. Se gorngv mbuo yietc laanh mienh, mbuo longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, weic oix i nyungc zungv mbuo ganh zoux nor, naaiv za'gengh aqc jiex ndaangc, hniev jiex ndaangc, kouv jiex ndaangc mbuo nyei qaqv, mbuo maiv haih zoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv bun naaiv nyungc leiz m'jangc dorn, se bun ninh mbuo zoux m'nqorngv fai zoux bieiv zeiv, bun ninh mbuo benx hmuangv doic nyei bieiv zeiv, bun ninh mbuo dorh. Mv gunv ninh mbuo nyei banh zeic ndongc haaix hlo fai ndongc haaix faix, ninh mbuo maaih banh zeic camv, banh zeic zoqc, naaiv mv longc jienv. Longc jienv Ziouv bun ninh mbuo zoux bieiv dorh hmuangv doic. Maaih ndo waac m'nqorngv nyei mienh, ninh ganh nyungc, mv maaih m'nqorngv nyei mienh ganh nyungc. Mbuo hnamv taux mbuo ganh ziangh nyei naaiv norm sin orqc. Mbuo ganh mangc gaax, se gorngv mbuo mv maaih m'nqorngv, mbuo hnangv haaix nor yiem? Mienh mangc mbuo, mienh mangc mbuo nyei hmien ndaangc, buatc mbuo nyei m'nqorngv zeiz nyei saah? Naaiv se longc jienv nyei, m'nqorngv hnamv nyei jauv. Hnamv liuz ninh ganh mv haih zoux mv baac ninh haih fungx njiec mingh bun mbuo nyei buoz-zaux, bun mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei m'normh, mbuo nyei buoz-zaux haih zoux ziex nyungc dongh m'nqorngv hnamv taux nyei. M'nqorngv nyei gong ganh nyungc, sin nyei gong ganh nyungc. Mv baac mbuo mv haih bungx waac-maux gorngv, laaix meih benx m'nqorngv meih mv haih zoux haaix nyungc, meih kungx hnamv daaih heuc yie mbuo zoux hnangv. Naaiv yie kouv haic, yie mv qiemx meih. Se gorngv mbuo zorqv m'nqorngv niouv guangc mingh, mbuo yaac mv haih ziangh, zeiz nyei fai? Weic naaiv nor, mbuo zoux nyei gong mbuo zuqc muangx gorngv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix m'jangc dorn daaih bun ninh benx m'nqorngv, se bun ninh benx bieiv zeiv dorh hmuangv doic. Ninh mbuo dorh nyei jauv se mv zeiz gorngv za'gengh haaix zanc yaac zuqc henv nyei, haaix zanc yaac zuqc nongc maanc leiz gorngv waac mbui nyei mingh haaix ndau za'gengh zoux. Ninh mv haih hnangv nor zoux, weic zuqc yietc laanh caux yietc laanh yaac mv fih hnangv. M'jangc dorn maaih deix yaac suonc nyei. Mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo mangc bieiv zeiv nyei dorngx se Ziouv ganh bun ninh mbuo maaih naaiv nyungc leiz, Ziouv ganh orn ninh mbuo daaih. Mv gunv mbuo buatc ninh puix mv puix, Ging-Sou gorngv ninh daaih maaih naaiv nyungc leiz nyei. Weic zuqc Ziouv hnangv nor mbaih ziangx, mbuo mv dungx mingh tiuv dorngx. Se gorngv mbuo tiuv dorngx bun cing gorngv mbuo mv buangv hnyouv Ziouv bun yie benx laanh mienh, Ziouv bun yie benx m'sieqv, fai Ziouv bun yie benx m'jangc. Se gorngv mbuo oix tiuv bun cing gorngv mbuo buatc Ziouv gorngv nyei waac longc mv duqv, mbuo funx gorngv Ziouv maiv haih mbaih, mv haih mbenc, mbuo cingx daaih oix tiuv mbuo nyei gong, tiuv mbuo zoux nyei jauv. Ziouv bun ninh zoux m'nqorngv yaac mv zeiz gorngv, o, m'nqorngv gauh longc jienv. Mv zeiz orqc. Ziouv bun mbuo mouz laanh mienh zungv longc jienv. Meih yaac dangx duqv yie, yie yaac dangx duqv meih. Meih nyei gong caux yie nyei gong oix zuqc juangc jienv mbuo cingx daaih haih zoux duqv cuotv banh zeic. Weic naaiv m'jangc dorn zoux mbuo nyei m'nqorngv fai benx mbuo nyei biauv zong mienh hmuangv doic nyei m'nqorngv. Ninh mbuo hnangv haaix nor benx duqv m'nqorngv, hnangv haaix nor haih benx bieiv zeiv duqv. Naaiv se yiem mbuo zoux m'sieqv nyei mienh, dongh mbuo benx yietc norm mba'nziu fai yietc diuc hnyouv, dongh mbuo oix zuqc haih dengv ninh mbuo bun ninh mbuo zoux nyei gong. Da'faanh mbuo mv zeiz m'nqorngv, mv baac mbuo oix nzaeng zoux m'nqorngv, naaiv zuqc bun m'nqorngv maiv haih zoux ninh nyei gong. Camv-camv zuqc zoqc ninh zungv haih zoux nyungc nyei, mv baac mbuo mv laengz, mbuo mv kangv nor aqc duqv. Hnangv naaic nor mbuo gong mv fih hnangv, mv baac dauh dauh mienh zungv longc jienv. Ziouv mv funx gorngv m'jangc gauh jaaix fai m'jangc gauh longc jienv, m'sieqv gauh zaanc, m'sieqv naaic maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh, mv zeiz. M'jangc sieqv maaih leiz fih ndongc nzengc. Yiem Ziouv nyei m'zing mangc njiec, mbuo mv maaih haaix dauh gauh jaaix, haaix dauh gauh zanc. Fih ndongc nyei yuonh nzengc, mv baac mbuo nyei gong maiv nangc fih hnangv. Mbuo haih nyei yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo mv dungx mingh tiuv dorngx. Se gorngv mbuo tiuv nor, mbuo za'gengh oix zuqc kouv, mbuo yaac za'gengh oix zuqc longc nzengc qaqv zoux ziex nyungc dongh waac mbuo mv horpc zuqc zoux, mbuo yaac oix zuqc zoux. Mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo yaac maiv zoux. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo ganh samx mangc mbuo nyei hmuangv doic weic haaix diuc mbuo ndongc naaiv kouv. Weic zuqc mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo duqv zoux nyei buonc gong. Mbuo kungx dorh mingh beiv gorngv, ziouc hnyouv ninh mv zoux, ziouc hnyouv ninh mv hnangv nor hnangv nor. Haaix zanc mbuo mv buangv hnyouv mbuo ganh nyei buonc, mbuo ganh nyei gong, mbuo ziouc maaih waac guaix mienh. Se gorngv meih guaix mienh, bun cing gorngv meih guaix zeix ninh daaih wuov dauh. Mbuo dongh zinh ndaangc mbuo maaih jaa nyei mienh, ih zanc mbuo bun nqoi, fai maaih dauh guangc jienv mbuo mingh nzuonx seix nyei fai? Se gorngv mbuo longx-longx nyei hnamv, mbuo mv dungx ceng mbuo ganh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv yie gauh longx ninh mbuo nor. Meih hnamv longx deix mangc gaax, zinh ndaangc ninh yiem jienv ziangh hoc ninh tengx duqv haaix nyungc meih? Dongh ziangh seix nyei ziangh hoc meih zungv mv buatc. Meih kungx hnamv gorngv ninh mv maaih banh zeic, ninh mv tengx yietc nyungc meih, ninh qaqv muonc, ninh mv hnangv meih nor zanc-zanc borngz wuov jiex ndeic, mv hnangv meih nor zanc-zanc mingh naaiv mingh wuov lorz gong zoux. Mv baac meih mangc gaax zaangh haaix dauh gaeqv daaih, haaix dauh piqv daaih. Meih mangc gaax nzuqv meih lorngx jienv wuov ngaaic douh kangx, haaix dauh tengx meih paaix daaih. Meih mangc gaax ziex maaz nyei zaangh, haaix dauh tengx meih bienh daaih. Meih jangx mangc gaax dongh waac meih qiemx zuqc mingh lorz ndie-sai nyei ziangh hoc, qiemx zuqc mingh mungv lorz ga'naaiv nyei ziangh hoc, qiemx zuqc mingh hei lorz lai-hnaangx nyei ziangh hoc, haaix dauh dorh meih mingh? Fai maaih ziangh hoc mbuo gu'nguaaz bueix jienv njormh, mbuo oix zuqc cuotv mingh lorz deix haaix nyungc fai haaix dauh tengx meih muangx gu'nguaaz? Fai maaih haaix nyungc yinh, maaih haaix nyungc wuic, mbuo oix zuqc mingh mienh zoux cing-jaa yinh fai? Hnangv ninh mbuo gorngv nyanc cing-jaa hnaangx fai mingh hopv diuv. Hopv diuv se Zong-Guoqv mienh gorngv oc. Mingh nyanc cing-jaa hnaangx nor, ninh gorngv mingh hopv diuv. Fai yie mbuo mv bung yie mbuo gorngv mingh mbenc hnaangx fai cing-jaa, mingh cing-jaa yinh. Mv baac yie haiz waac jiex-zei mienh nor, ninh gorngv mingh hopv cing-jaa diuv oc, mingh nyanc cing-jaa hnaangx. Mingh nyei ziangh hoc, da'faanh maaih wuov laanh mienh mbienx jienv mbuo fai caux jienv mbuo mingh, mbuo haih maaih Ziouv zeiz nyei saah? Mbuo haih mv zuqc gamh nziex, mv zuqc mbungh ziex nyungc nyei. Liuz ih zanc ninh mv yiem, mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo haiz wuonv nyei fai? Ziex nyungc mbuo mv wuonv. Zinh ndaangc mbuo haiz mbuo jienh nyei, mbuo haiz mbuo henv nyei, mbuo haiz mbuo guai nyei, mbuo cuotv ziex nyungc banh zeic. Ziouc hnyungv mbuo haih hnangv naaic zoux. Mbuo haih hnangv naaic zoux se weic zuqc maaih dauh m'jangc dorn yiem ndoqv dengv jienv mbuo, zoux bun mbuo haiz zoux haaix nyungc yaac gaamv duqv zoux, gorngv haaix nyungc yaac gaamv duqv gorngv. Se gorngv ih zanc mv maaih dauh m'jangc dorn, laangz zaangc mienh hnangv haaix nor mangc meih? Meih gorngv nyei waac mbui nyei fai? Meih zoux nyei sic mienh gauh a'hneiv zinh ndaangc meih maaih m'jangc dorn nyei ziangh hoc nyei fai? Dongh mbuo ih zanc zuqc guaav nyei mienh, mbuo hiuv nyei. Gorngv ninh ziangh seix mbuo haiz haaix jangx maiv lamh longc nor, mv baac ih zanc ninh jiex seix mingh, mbuo mangc haaix ndau yaac buatc ninh nyei gong-buonc. Huin mingh haaix bung yaac buatc ninh buoz-dauh. Mangc mingh haaix yaac buatc ninh liouh njiec nyei gong, zeiz nyei fai? Mbuo ganh oix zorc dangh dungz njoh, oix mbiev dangh liuh, oix tiuv dangh nqaan, oix njiec dangh mungv, lungh duih mbiungc, jauv mbiaangc, jauv mv benx yangh. Mbuo qiemx zuqc dauh m'jangc dorn dorh mbuo mingh fai mbienx mbuo. Aav dangh ndaamv-jauv buangh zuqc hmuangx ni, mbuo ganh gamh nziex. Lomh nzoih sieqv dorn caux maaih dauh m'jangc dorn ninh mv fih hnangv. Naaiv Ziouv bun ninh mbuo maaih nyei hatc maaz caux ninh mbuo nyei leiz. Weic naaiv mbuo mv dungx zanc-zanc yiem mv orn, haaix zanc yaac ngopv jienv. Mbuo zoux haaix nyungc oix bun ninh mbuo zoux haaix nyungc. Haaix nyungc mbuo mv zoux mbuo yaac oix bun ninh mbuo zoux. Mbuo zoux nyei mbuo yaac oix bun ninh mbuo caux mbuo zoux. Hnangv nor naaiv, mbuo kungx mingh nzaeng dongh waac diqv dien fai fiuv sic, mv baac mbuo funx benx domh sic. Se gorngv hnangv nor nor za'gengh kouv haic. Weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih mv fih hnangv, mbuo zoux nyei gong yaac mv fih hnangv. Yie oix zoux nyei meih maiv oix zoux. Yie zoux liuz yie haih zoux duqv yaauc nyei meih mv haih zoux. Dongh meih haih zoux nyei yie nduoh doic mv mbienv jiex. Ziex nyungc m'jangc dorn yiem nyei ziangh hoc mbuo zungv kuatv taux, sueih binc ninh zoux. Aav dangh ninh mv yiem daaih, nzunc naaiv mbuo haiz huin haaix yaac mv zeiz, mangc haaix yaac mv zeiz. Mbuo duqv nyungc hnangv haaix nor longc, nyungc hnangv haaix nor zoux mbuo yaac mv bei aqv. Weic zuqc ninh yiem jienv ziangh hoc mbuo mv zuqc kuatv ni. Ih zanc ninh mv yiem mbuo mingh muoqv yaac mv haih muoqv. Weic naaiv nor Ziouv gorngv, Da'faanh bun ninh zoux bieiv, daaih bun ninh zoux bieiv aqv. Ging-Sou gorngv, mv gunv haac horngh nyei, zaangc horngh nyei, ninh daaih maaih mv norm leiz, Ziouv bun ninh daaih. Weic naaiv mbuo mv dungx tiuv gong. Mv dungx gorngv fu'jueiv yaac zuqc ninh mbuo, saeng-kuv yaac zuqc ninh mbuo, lai-hnaangx yaac zuqc ninh mbuo, biauv zong nyei nyungc-nyungc gong-bou muonc bun ninh mbuo nzengc, nyungc meih zoux haaix nyungc? Se gorngv mbuo buatc ninh mbuo tengx mbuo zoux, mbuo mv dungx a'hneiv haic caa jienv haaix baac, caa jienv jaaiv, kauv jienv zaux zuov ninh mbuo. Mbuo m'sieqv dorn mienh mv gunv meih doqc sou ndongc haaix hlang, ziangh duqv ndongc haaix nzueic, m'deix ga'naaiv mv haih yietc liuz caux meih yiem. Meih gox daaih ndongc haaix meih nyei jaax yaac tuix aqv, meih qaqv yaac njiec aqv. Meih nyei cong-mengh meih yaac mv haih hnangv zinh ndaangc nor. Zinh ndaangc nyei cong-mengh jiex daaih 10 hnyangx 20 hnyangx, mv haih longc aqv. Ih jaax daaih maaih ih jaax nyei cong-mengh, fu'jueiv daaih maaih fu'jueiv nyei. Mbuo mv dungx dorh norm dorngx nanv jienv, liuz zoux bun mbuo haaix zanc yaac hnangv loz nor, mv goiv yienc. Mbuo zuqc longc Ziouv nyei gong-daqv, longc Ziouv nyei hnamv, daix mbuo hmuangv doic. Haaix nyungc yie zoux duqv yie zoux nzengc. Mv zuqc zuov mienh. Zoux yie mv zuqc ngopv, yie zuqc a'hneiv njien-youh nyei zoux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, njang hmien njang mueic nyei zoux, buangv hnyouv buangv eix nyei zoux, hnangv fu-sux Ziouv, hnangv taaih Giduc nor. Mbuo zoux bun mienh yietc dorngx mbuo zoux bun Giduc. Jiex daaih mbuo haaix zanc yaac gorngv, mv maaih haaix dauh mangc buatc Ziouv. Ging-Sou yaac hnangv naaiv gorngv, mv maaih haaix dauh mangc duqv buatc Ziouv. Se gorngv meih gorngv meih hnamv Ziouv, nyuoqc mangc haaix norm dorngx, mangc mbuo zoux nyei gong, mangc mbuo zoux nyei sic, caux meih nyei eix leiz, meih zoux meih hnangv haaix nor zoux. Meih nyei hnyouv za'gengh nietv jienv hnangv mienh gorngv nor fai nietv ciqv nietv cunx nyei? Se gorngv m'jangc dorn mv baengh jienv caux meih zoux, meih mv buangv hnyouv, hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei fai? Hnangv nor gorngv naaiv mv zeiz gorngv, o, m'sieqv dorn mv maaih leiz cuotv mingh zoux gong, liuz m'jangc dorn mv maaih leiz mangc fu'jueiv, mv maaih leiz fioux biauv, se maiv zeiz. Zoux duqv nyei. Mv baac gorngv taux gorngv ninh mv zeiz benx dongh waac ninh mbienc nyei gong aqv. Ninh mv zeiz ninh mbienc zoux nyei jauv aqv. Ninh oix zoux, mv baac ninh zoux daaih hnangv meih nor. Se gorngv ninh zoux duqv ndongc haaix, mbuo zuqc laengz zingh, mbuo mv haih mingh la'ngopv ninh, weic zuqc la'ngopv nyei jauv mv haih ceix hmuangv doic. La'ngopv nyei jauv zoux bun mbuo haih maaih waac nzaeng, maaih jaax nzaeng hnangv. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx nanv mba'zorng, nanv mba'zorng dangh daaih nziaamv cuotv aqv. Mbuo haih gorngv mv dungx nanv mba'zorng. Se gorngv mbuo nanv mba'zorng, mbuo daaih haih faix cuotv mbiutc. Bun cing gorngv mv horpc zuqc gorngv nyei mbuo mv dungx gorngv aqv. Gorngv yaac zoux mv cuotv nyungc, cuotv liuz duqv nzaeng jaax hnangv. Weic naaiv nor, mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc hnangv haaix nor taaih, hnangv haaix nor zorngh mbuo nyei m'nqorngv caux mbuo nyei hmuangv doic. Weic naaiv maaih ziex nyungc fih hnangv. Dauh baav m'sieqv dorn ninh maaih zingh nyeic cuotv ga'nyiec mingh zoux gong, fiev sou, fai mingh tengx Janx zoux gong, loz-hnoi mingh hitv deix hmuangx nzuonx. Ninh zuqc aengx zoux ziex nyungc nzunc baav gong-beqv nor, m'jangc dorn zuqc tengx ninh mangc biauv, tengx ninh mangc gu'nguaaz, weic bun ninh haih maaih qangx zoux ninh nyei gong zoux taux ziangx. Naaiv yaac mv dorngc haaix nyungc leiz, yaac mv dorngc haaix dauh. Mv baac se gorngv mbuo zanc-zanc hnangv nor zoux, ninh se mv benx mangc, ninh mv nzueic. Liuz, se gorngv nzunc baav mbuo hnangv nor tiuv zoux, yaac mv zeiz gorngv hnangv nor zoux liuz m'jangc ziouc mv zeiz m'jangc mienh, mv zeiz. M'jangc daaih se benx m'jangc mienh nyei. Ninh nyei jaax yaac mv haih ndortv njiec, fai ninh mv haih gauh zanc zinh ndaangc wuov. Mbuo yaac mv haih daaih caangv ninh nyei gong zoux. Mv baac mbuo zuqc hiuv gorngv ninh zoux se weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh bieqc hnyouv mbuo, ninh korv-lienh mbuo. Hnangv naaic maaih ziangh hoc mbuo zoux gong nyei ziangh hoc, mbuo zuqc bun ninh maaih qangx duqv hitv kuonx. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc nzunc baav mbuo buatc ninh kouv, mbuo bun ninh maaih qangx hitv kuonx, weic zuqc caux fu'jueiv yiem mv nangc duqv hitv kuonx, zoux biauv nyei gong fai gong-bou muonc. Se gorngv meih mv za'gengh hnyouv ngaengc nyei bungx guangc nor, mbuo yaac mv duqv hitv kuonx, weic zuqc ninh maaih linh maaih louc nyei. Mbuo zoux baac naaiv mbuo buatc maaih wuov, zoux wuov gaengh baac mbuo buatc aengx maaih naaiv. Hnangv naaic maaih ziex nyungc gong, mbuo hnamv jienv mingh, mbuo m'zing mangc jienv mingh, mbuo nyei buoz zaux zoux jienv mingh, mv baac mbuo buatc gong ninh mv haih nzengc, gunv zoux ninh gunv camv. Weic naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv deix jauv. Mbuo zoux duqv nyei buonc mbuo zoux jienv mingh. Se gorngv taux ziangh hoc horpc zuqc tiuv daaih bun ninh duqv hitv kuonx, mbuo a'hneiv nyei zoux. Maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux daaih bun ninh doix-dangc nyei, mv zeiz kungx mangc jienv yietc bung zoux hnangv. Nyungc-nyungc mbuo zuqc hiuv taux yuonh, hiuv toux nyei, mv zeiz mangc jienv nduqc bung gorngv, mangc jienv yietc bung ngopv. Liuz longc jienv jiex, mbuo maaih yietc nyungc gong oc. Douc hnoi weic zuqc mbuo gorngv taux m'sieqv dorn daux gaux nyei qaqv. Yietc nyungc gong dongh jienv haic nyei se mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo ganh haih zoux kuv maa kuv auv, se lengc jeiv nyei dongh mbuo i laanh zoux nyei gong, ninh benx nqorngv, meih benx hnyouv fai benx mba'nziu. Mbuo a'hneiv njien-youh nyei ndoqv nqorngv bun Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, liuz mv maaih haaix nyungc la'ngopv, yaac mv maaih haaix nyungc naaic Ziouv, yaac mv maaih haaix nyungc guaix Ziouv fai guaix mbuo nyei mienh. Mbuo nyei biauv oix sung kuh yiem, naaiv yiem meih zoux. Mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih dunh yunh nzengc fai haaix nyungc zoux daaih yaac mienh mv maaih waac gorngv se mv zeiz. Maaih ziangh hoc mbuo zoux daaih mv ndongc haaix longx fai mienh buatc liuz maiv nangc eix, mv baac gauh yaauc daaih meih mv zoux yietc nyungc. Yaac mv zeiz gorngv mbuo yietc nyungc yaac mv zoux, sueih binc aqv, mv zeiz, oix zuqc zoux. Mv baac mbuo mv haih funx gorngv yie zoux liuz mbuo oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nzengc. Maaih deix ninh mbuo maaih waac gorngv nyei, naaiv mv jienv. Jienv se meih goux longx meih nyei biauv nyei fai? Meih maaih biauv liuz, meih za'gengh fioux nyei fai? Meih nyei biauv benx ndiangx-biauv fai, fai benx janx nyei nie-zun fai? Mv gunv meih benx haaix nyungc biauv, meih zuqc laengz zingh Ziouv liuz goux longx meih nyei biauv. Fai maaih deix mbuo baengh buonc nyei zoux, mbuo Iu-Mienh nor, m'jangc sieqv mbuo za'gengh faaux liangx faaux ndeic, za'gengh baengh nyei, yuonh nyei, lomh nzoih fih hnangv nyei mingh zoux, yietc jauv mingh yietc jauv nzuonx, zoux gong kouv nyei. Liuz se gorngv i dauh zungv kouv nyei, mbuo oix zuqc mangc gaax yiem biauv nyei gong maaih haaix nyungc dongh wuov hec nyei, mv la'nyauv fai mv muonc jiex ndaangc, mbuo bun diqv dien ninh zoux, bun ninh borng deix mbuo. Se gorngv meih m'jangc dorn daaih zoux jienv nor, da'hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih nor, mv dungx bun ninh mbuo ganh zoux, mbuo ganh yaac zuqc maaih buonc tengx jienv. Se gorngv mbuo mangc mv buatc gong, mbuo naaic gaax, yie tengx haaix nyungc fai maaih haaix nyungc yie haih zoux nyei fai? Mbuo zuqc tengx jienv oc, laanh tengx laanh, i hmuangv oix zuqc benx yietc laanh mienh. Fai se gorngv mbuo za'gengh zorqv mv cuotv ziangh hoc daaih zoux, mangc gaax mbuo oix zuqc cingv mienh daaih tengx fai? Fai se gorngv maaih dauh kouv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Cingv mienh daaih tengx nanv buoz-zaux fai? Fai mingh lorz ndie-sai fai? Fai maaih deix mbuo mingh njinh mingh wuic lo haaix, mbuo zuqc daux gaux weic naaiv deix jauv. Mbuo longc mbuo nyei zinh nyaanh cingv nyungc baav fai mbuo njiec buonv ndortv nyungc baav, yaac gauh yaauc jiex mbuo oix zuqc ndortv se mbuo nyei hmuangv doic bun nqoi, fai bun nqoi doic, yietc laanh mingh yietc bung ndau, yietc laanh mingh yietc norm dorngx. Juangc gau ziang naaic maiv haih juangc aqv, bun nqoi doic. Naaiv mv zeiz benx Ziouv a'hneiv nyei jauv. Ziouv gorngv ninh njoux, ninh nzorng guangc auv guangc nqox nyei jauv. Mv baac mbuo baamh mienh jienh zoux zeiz nyei fai? Mbuo kungx gorngv, aqc duqv haic, mienh mv hnangv mbuo oix wuov. Mbuo i laanh, laanh haih bieqc hnyouv laanh. Mienh muoz-doic aac, gorngv zaqc nyei mv maaih haaix dauh haih bieqc hnyouv haaix dauh. Yaac mv maaih gorngv i dauh gapv zunv daaih ziouc liemh zeih ziouc horpc hnyouv nzengc, horpc fim dongh eix nzengc, mv maaih waac gorngv. Weic zuqc mbuo lomh nzoih benx zuiz-mienh. I laanh zuiz-mienh juangc jienv biauv yiem, hnangv haaix ninh zungv maaih dorngx nzaeng, maaih mv horpc nyei jauv. Mv baac naaic mv zeiz domh sic. Mbuo zuqc mangc jienv jiex nyei dorngx. Se gorngv maaih haaix nyungc yie oix zuqc goiv, yie oix zuqc tiuv, yie ganh tiuv yie ganh. Mbuo tiuv puix mienh, yaac daux gaux weic mienh. Dieh hnoi taux ziangh hoc Ziouv ganh manc-manc tiuv ninh mbuo, goiv ninh mbuo nyei eix leiz. Mv maaih haaix dauh gorngv longc jienv za'gengh longx nzengc. Mv zuqc mienh daanc yietc joux mbuo, mv zuqc mienh kuatv yietc joux mbuo, mv maaih. Mbuo ganh yaac mv haih simv. Nzunc baav mbuo haih gorngv bun mienh mun. Nzunc baav mbuo zoux nyei sic baac baac zoux bun mienh mun. Naaiv se mbuo mienh. Hnangv naaic Ziouv bun mbuo juangc jienv yiem, naaiv mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Mv gunv meih gaav laaic zoux gorngv caqv-bouc weic zuqc domh mienh lorz daaih, fai caqv-bouc maaih liuz gu'nguaaz mv fungc zoux longc daaih, caqv-bouc mienh gorngv longx nyei yie ziouc longc daaih. Jiez gorn hnangv haaix nor jiez gorn, naaiv mv zeiz jienv dorngx. Jienv dorngx se ih zanc meih hnangv haaix nor goux mv laanh mienh, meih hnangv haaix nor longc hnyouv zoux meih ganh nyei gong-buonc, meih hnangv haaix nor fiqv meih ganh nyei hmuangv doic, fai fiqv mv laanh mienh, dongh Ziouv bun ninh daaih caux meih yiem. Mbuo nyei domh mienh dorh mbuo yaac mv fih hnangv. Ninh nyei domh mienh dorh ninh caux mbuo yaac mv fih hnangv. Weic naaiv nyanc hopv nyei jauv yaac mv fih hnangv. Zorng-zuqv nyei jauv mbuo oix yaac mv fih hnangv. Dorngx dauh mbuo oix yaac mv fih hnangv. Fu'jueiv yaac gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix dorh mv fih hnangv. Mv baac dongh mbuo mv fih hnangv nyei jauv naaic ninh mv haih caeqv mbuo, weic zuqc Ziouv gorngv, Tin-Hungh gapv mbuo daaih mv dungx bun baamh mienh caeqv mbuo. Mv baac maaih deix mienh Ga'nyiec mienh mv caeqv, mv baac mbuo ganh caeqv mbuo ganh nyei hmuangv doic. Meih ganh caeqv meih ganh i hmuangv cuotv, mbuo buatc jiex nyungc mienh nyei fai? Mbuo hnamv daaih maaih fai mv maaih? Maaih nyei, weic zuqc mbuo hnamv jienv mbuo gauh yaauc, mbuo gauh longx, mbuo gauh guai. Mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc horpc nzengc, mienh nyei maiv horpc. Mbuo zinh naanc mv nyiemc suei. Mbuo ndouv, ndouv mienh guangc, ndouv mienh caux mbuo bun nqoi. Liuz aqv, hemx mienh, zunc mienh. Maaih deix mbuo zoux maac nyei mienh, se gorngv mbuo guangc Ziouv, mbuo mv hnamv Ziouv, mbuo yaac mv bangc Ziouv nyei cong-mengh, ziouc haih zoux bun mbuo zoux cuotv dongh waac hngongx haic nyei sic. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih cong-mengh hnangv haaix nor zoux weic bun mbuo mv dungx benx naaiv nyungc m'sieqv dorn, mv dungx benx mv maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn, zoux bun mbuo hmuangv doic oix zuqc bun nqoi fai faatv nzaanx nzengc. Mbuo hnangv nor zoux se mv zeiz gorngv mbuo zoux doqc wuov dauh m'jangc hnangv. Mbuo yaac zoux doqc mbuo nyei fu'jueiv. Liuz, biaux mv ndutv dongh meih zoux doqc jiex wuov dauh se meih ganh. Mbuo ganh zoux mbuo mv hiuv, mbuo mv bei. Mienh camv mangc, mienh buatc, mienh hiuv nyei. Tov Ziouv tengx bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, bun mbuo maaih Ziouv nyei hnamv, bun mbuo maaih Ziouv nyei oix, maaih Ziouv nyei noic, weic bun mbuo haih laanh daix laanh, laanh maaih hnyouv nzie laanh, laanh baeng hnyouv puix laanh. Mv laanh mienh mbuo caux ninh yiem duqv mbu'ndongx hnyangx, se gorngv meih mv haih baeng hnyouv puix mv laanh mienh, meih hnamv jienv guangc jienv mv laanh mienh fai zorqv ninh guangc nqoi, meih mingh lorz siang, meih mingh jiez gorn, meih hnamv daaih aengx gauh longx loz wuov dauh nyei fai? Zoqc nyei oc, aqc duqv lorz nyei, nzengc-nzengc camv, mv haih hnangv loz wuov dauh. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, weic bun mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei jauv mv bun Ziouv zuqc baaic hmien, yaac mv bun hmuangv doic oix zuqc faatv nzaanx nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo buangh nor mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.